Nupay pumigpig sa ti kampanya para iti awareness ti publiko may panggap iti HIV AIDS at dalata ti stigma maipapan iti daytoy. Kastamatan ti diskriminasyon kadagiti agsagsagaba iti nasaua sakit. Kas panangilagip kadagiti pimusay kan pannakipagrikna kadagiti agsagsagaba iti HIV, nakikaykaysa ti syudad ti Baguio iti pannakarambak ti International AIDS Candelight Memorial 2026. Kanayunan at detalye iti report ni Jezryl Khate, Lapizar. Nakikaykaysa ti syudad ti Baguio iti pannakaobserbar ti International AIDS Candelight Memorial 2026 iti panangidadaulo ti City Health Services Office, Department of Health Cordillera, kadua dagiti nagduduma a youth group, health workers, agtagikwa ken bangmangged kadagiti bar ken night spot iti syudad ken daduma pahay. Manipod Upper Session Road aging Malcolm Square, nagmarcha dagiti nakipasot ti parada bitbit dagiti namamaris a lantern da nga addaan ti mensahe ti namnama, suporta ken kinaammo kontra iti stigma iti HIV. Para kan ni Shama ang nakipasat iti aktibidad, napatag daytoy tapno manayunan kan mapalawa ti awareness dagiti umili maipapan iti HIV. Maragsakan met daytoy nga adda dagiti nakipasat amang mangged kan agtagikwa kadagiti bars kan night spot iti aktibidad. It just means na pati sila, hindi sila nahihiya, hindi sila natatakot. And that is something that is, I think, very important para sa ating lahat, para magkaroon tayo ng mas inclusive na community. Kinunamat ni Manang Rowena nga agtagikwat ni May sa Arresto Bar iti syudad ang napatag ti nakipasatda iti aktibidad tapno ipakaammo ang makikaykaysa iti advokasya kontra iti diskriminasyon ken misinformation iti HIV/AIDS. Aware po tayo sa HIV. Pinapatunayan natin na tayo po ay hindi laganap yung HIV. And then, para sa mga safety ng mga kakababaihan at saka yung awareness natin sa lahat na about this HIV para sa buong Baguio maging zero yung HIV and then entire Philippines. Naangay mo ti Candlelight Memorial tapno lagi pon dagiti individual api musay gapu iti AIDS ken mangipaay ti pamadayaw kadagiti agtultuloy a lumablaban iti sakit. This remind us that ano ba yung legacy nating lahat to be part of the solution of the HIV epidemic. We are third in the whole region, whole continent in our HIV cases, and we wouldn't want to progress more. Agtultuloy ti panang-allukoy ti lokal a gobyerno ti syudad ken dagiti health advocates ti publiko a suportaran dagiti programa a mangipapait impormasyon para itinasapa ken regular a panagbates ken panangkontra iti diskriminasyon ken stigma iti HIV/AIDS. We want to improve on our services. We want to improve or lessen or reduce the stigma or discrimination against this illness. We hope that we get more patients who wants to be counseled, who wants to be tested. Lahat tayo, yun yung legacy natin. Alamin natin ang HIV status natin para we can also be part of the solution of this HIV epidemic. Jezryl, Khate, Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.